Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, neɣ l'urgent akini, anda i d-uɣaleɣ bac kan ad d-awiɣ ɣef le nouveau bilan i d-yeffɣen tameddit akini, ɣef 5 tmeddit akini. Donc, yeffeɣ-d un nouveau bilan, anda i tikkelt nniḍen yennerna le chiffre n wid i yuḍnen aṭṭan coronavirus di tmurt n Lezzayer, yessaweḍ ar 1251 n yemdanen i yuḍnen akkagi, lweqt ideg iḍelli fkan-d le chiffre 1171, yennerna s 130 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini. Ad t-ibɛed Rebbi fell-awen d fell-aneɣ akken ma nella. Donc, yennerna s 130, diɣenni yennerna, nnernan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 25 nniḍen n yemdanen izdayriyen i yewwḍen leɛfu Rebbi, u yessaweḍ akkagi tura di tmurt n Lezzayer 130 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Malheureusement, akka yettnerna mkul ass, de plus en plus. Ncallah kan ad d-ilin ttawilat i s ara dawin imuḍan akini, u ad iṛḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad sen-id-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ihi, wwiɣ-d kan srid akini, beddemma akka rapidement, bac ad d-nawi ɣef temsalt akini, xaṭer ilaq ad d-nxebber à titre d'information kan. Donc, neqqel-d, mačči tura ara nehder, ma tebɣam ad nehder ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ad d-nuɣal les bilans am akini, am win ixuṣṣen diɣenni tama n lwilaya n Tizi Uzzu, tamurt n Leqbayel, ma nessaweḍ ad d-nawi ɣef Bgayet d Bwira, ad nwalit ma yella kra n ujdid deg wayakini. Ad d-iniɣ kan yettkemmil le confinement un peu partout di tmurt n Lezzayer, di tmurt dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, ur yeqwan ara lɣaci i ileḥḥun deg iberdan, akka d-tettwalim di tteswira-yakini n centre-ville, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ur qwin ara wid i ileḥḥun tameddit n wass, d ṣṣeḥ, menɣir kra n les marchés, ayen nniḍen ur yeqwa ara, ur teqwa ara tikli di temdint n Tizi Uzzu, akken tt-id-nwala ass-akini. Tigi d ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu, d tiqdimin ɛla kulli ḥal. Donc, ad wen-id-iniɣ kan, ma tebɣam ad d-nuɣalet umbeɛd tameddit akini, ad d-nawi diɣenni ɣef kra n lḥirfat ilaqen ad uɣalent ɣer lxedma, neɣ ttwaserreḥ-asent bac ad uɣalent ɣer lxedma, gar-asent, ad d-nuɣal, ma tebɣam, ar deg yiḍ akini ad d-nawi fell-asent. Donc, les activités autorisées à reprendre, ad uɣalen ar lxedma, l'entretien, réparation et contrôle technique des véhicules. Donc, wid yettréparin tikeryas akk d ttawilat, akk les engins agricoles, les vulcanisateurs, les commerces de pièces détachées, pièces automobiles, pièces détachées, fournitures nécessaires les exploitations agricoles. Aṭas, ɛla kulli ḥal, temsal ara yuɣalen, aṭas les métiers ara yuɣalen, aṭas les commerces ara yuɣalen, serrḥen-asen bac ad uɣalen, u fkan diɣenni, le Premier ministre yefka ttesriḥ i liwali ad walin en fonction n wayen ḥwaǧen di kul mkan, di lwilayat, bac ula d nutni ad serrḥen i wiyiḍ bac ad uɣalen ɣer lxedma. Di tama nniḍen, di tudrin mazal tteffɣent-d ttṣawer s waṭas i d-yeqqaren belli le confinement yettkemmil, leḥjubgat di tudrin ttkemmilent, imezdaɣ, bien sûr, tudrin, i yekkaten lmeǧhud-nsen bac akkenni aṭṭan-akini ur ikeččem ara ar yexxamen, ur yettḍurru ara ixxamen. Donc mazal yettkemmil, neḍmeɛ kan ad iɛeddi akken iwata, yella wanda ttvirifyin, ttɛawanen bac kan ur ikeččem ara waṭṭan. Yella wanda c'est un blocage complet i d-iḍerrun. Donc ad nwalit, ad nuɣal akkit ɣer temsal-akini deg yiḍ-akini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Donc ad ɛiwdeɣ kan le bilan-akini i d-yeffɣen tameddit-akini. Donc yeffeɣ-d belli wwḍen 1251 n yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer, 130 d ijdiden i yuḍnen, i d-yernan ɣer le chiffre n yiḍelli 1171, u diɣenni wwḍen, leɛfu Rebbi, 25 n yemdanen nniḍen i yernan ɣer wid 105 i yellan iḍelli, wwḍen tura akka 130 n yemdanen i wwḍen, leɛfu Rebbi, s lehlak-akini n coronavirus. Ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka srid-akini, donc ad wen-iniɣ ad d-nuɣalet ɣef tameddit-akini, ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad newxem, ad d-nawi ɣef wayakini akkit, ɣef temsalt-akini. Ihi akka ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Surfet-iyi, voilà. Ad afficiɣ le bilan-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.